Thík asé, tóile añára aijja foijjum de íba óilde mane daffodil no, daffodil kobbiya. Toi daffodil mane ki buzó hon tuáñra? Daffodil mane? Daffodil mane uggwá fúlor nam no? Tóile daffodil fúl íba beci cáfa gorí, beci rare, beci hom lotta, mane hoito ikká dó hom falla, England ot ikká dó hom. Íba óilde kobbiya íba lekí de agottú añí ekkán gorí background hoi, makar hó. Toi fottíkkán jinísor uggwá ki asé, lekár ekkán haron asé, inspiration hoó yíanoré. Dóro, honó uggwá kobbiya lekíyan hoilé hótat mazé lekí de noó. Kobbiya saraite nize feeling gorí, nize experience gorí baade, endilla gorí ki goré de, lekí de. Tóile íbar inspiration ki yían hoilé, zibá kobbiya íba lekí de íba óilde, tuáñra hoi faro, William Wordsworth. William Wordsworth no? William Wordsworth óilde Englandor. Buijjó né? Tóile Englandor íte ekkán endilla zagat tákito, ze zagagánor mazé niki uggwá foóir accíl, yá baade ekkán gór loi, endilla gorí ki goittó tákito. Yían óilde bicí ki lage? Cúndor lage. Cúndor lage de zaga, dhákottú ki, hoddúr zai baade ki asé? Mane doijja asé. Píle or be hoi baade asé. Tóile íte yían mazé ki goittó tákito, endilla zagar mazé bála ekkán zagat tákito. Ítar fúañti ekbar íte loi ítar boin uggwá asé de, boinor nam óilde Dorothy. Dorothy hoi uggwá boin asé ítar. Tóile íte loi, íba loi ki gorér, ekbar áñçer. Áñçi zai, mane ki, honó ki sára, honó haron sára, uggwá háñdi na uggwá añára uggwá no áñçi. E dóronor áñçer de thaimor mazé ítara hoddúr zaite zaite ki deikké? Daffodil fúl inoré deikké. Tóile daffodil fúl inoré dekár harone ítattú uggwá ki loi, mane uggwá agroho, mane uggwá ki óiye de, foida óiye de, feeling foida óiye de, uggwá ki lekíbolla de, ibinor babote uggwá ki lekíbolla? Fúl inor babote uggwá kobbiya lekíbolla. Tóile daffodil. Tóile daffodil hoóde fúl íba óilde daffodil feng en hoó Burmese or mazé, íba uggwá óilde hóloidda fúl. Tuáñrar foóila hoiyí fán íba ki goré, etobor hoito íba ikká ki no goré, lot fa no za. Uikká dó ki, England or ikká dó ki, hom gorí lot fa za de fúl uggwá, uggwá fúl. Hóloidda mikká fúl óine. Toi baade íbar zudi kobbiya íbar añáráre eçé textbook ot diyé de óilde bana dui stanza, dui stanza náki no? Tóile íba uggwá stanza, íba uggwá stanza, íba uggwá stanza, dui stanza diyé de. Kintu íba sóiyi íte zeéñtte leikké, eéñtte leikké de, e moze noóile, íba óilde sair stanza wala uggwá ki kobbiya. Íbare bicí lamba gorí no de de añáráre eçé. Dui stanza aní diyé de. Tóile íbar zudi structure saitó sailé, kobbiya íbar structure hoilé, íbare leikké de A B, A B C C. Óiya. Entú ki asé? Kolot asé. Íbare zudi añára B hoilé ki? A B. Tóile abar íba kolot loi ki loi? Rhyme to goijjé, A loi to goijjé, kolot loi. Mane A A, A B, abar íbare hills hoilé, abar deals loi ki goijjé? Kara loi goijjé. B, abar trees hoilé íba ki? C C. Ódde 22, second stanza ri ódde endilla gorí ki goijjé? Leikké. Tuáñra só, shine, entú ki diyé? Line. Entú way, entú ki diyé? Bay diyé. Entú glance diyé, entú ki diyé? Dance diyé. Thík asé, goli faribi. Tóile só, shine zudi íbare zudi añára A hoilé akíle, íbattú shine ottú ki asé? Entú line no aiyé. Entú ki, íbare ki hoilé? A hoilé, entú B, way ttún íbare B hoilé loile, íbare ki hoilé? B hoilé. Way loi ki loi? Bay loi. Abar entú ki asé? Dance, giya, glance edde ki asé? Dance asé. Íbare añára C C hoi ki gorí loi fari. Íbare loi kobbiyar structure, ne? Tóile A, A B, A B C C. A B, A B C C. Tóile kobbiya íbar aró duwá stanza asé hoilam duwá. Ín no borabor A B, A B C C, e dóronor gorí ki goijjé leikké. Fottí uggwá kobbiyare sóuwa, ya, fottí uggwá stanzare só cúr, só cúr loi leikké. Ki hó cúr? Só cúr. Six line. Hó line? Six line. Six line ore ki hoón hoilé sestet buli hoó. Ki hoó? Sestet buli hoó, ne? Só cúr, só cúr. Abar dui line asé de íbare ki bole? Couplet buli hoó. Dui line ore couplet buli hoó. Tóile arekkán jinis ki asé hoilé, eçé bútore bútore ki raikké? Karon raikké, íbar óilde iambic tetrameter raikké. Iambic mani, tuáñrare hoilam né, hoi no fari, iambic mani, uggwá stress syllable táibo, fúañti uggwá ki táibo, unstressed syllable táibo. Buzá giyé né? Tuáñrare udin ekkán gori mesal dilam de, "Shall I compare thee to a summer days?" En hoiba de. "Shall I compare thee to a summer days?" Shall I, shall I. Tóile uggwá stress syllable ar uggwá óilde unstressed syllable. Endilla gori ki goijje? Leikké ibáre yó, ibáre leikké de kintu ki loi hoile iambic pentameter loi. Tóile in hoile etobor no buziba, in fore, in hono etobor zoruri no, fore ki tuáñra zeñtte niki kobbiyare atte easy loi lagoriba, ette zoruri loi óibo. Zeñtte leki tuáñra nize bade lekiba, ette. In óilde ki abar? Furan kobbiya. Ki furan kobbiya? Classical poetry, ibáre ki buli hoó? Classical poetry. Ehón becir bák zará maincé lekér in óilde modern poetry. Modern poetry mazé endilla ki nái? Rule regulation in nái, mani rhyme mila fore de, tela fore diya in nái. Buzá giyé né? Añí age mone goittám de, hodún maincé tuáñra hoito dekít mone gorit fare, mani kobbiya uggwá ete dekí mattor, mani ibá hono rhyme time no tákile ibá kobbiya óiye niki endilla hoite mara. Tuáñrattú mone hoit fare endilla. Kintu asole kobbiyar mazé rhyme táka foribo endilla, karan like gora foribo buli hotá nái. Modern poetry r mazé karan like no gore. Kintu kobbiyar hodún, ze hodún characteristic asé, oboicco in ki gora foribo? Maintain gora foribo. Kobbiyar characteristic in hámaká ki gora foribo? Maintain gora foribo, né? Tóile kobbiyar nam diye de ki? Daffodils. Ki? Daffodils. Tóile ar namor babote arekkán jinis ki asé hoile, zeñtte niki William Wordsworth e kobbiya ibáre leikké, ette daffodil ki no gole, daffodil hoi nam no de kobbiya ibáre. Age ekkán jinis ki accíl hoile, hono uggwá kobbiya lekér, kobbiyar mazé cúruttu first line ki accíl? First line nam accíl. First line ki accíl? First line nam. Fottí uggwá, becir bák kobbiyar fottí uggwá ki? First line ói ibáre ki hoi dito, añára nam hoi bade rakito. Kintu foroborti kobbiya ibáre ki goijje? Zará mani aró ítara loi analyze goijje de manúic ókkole, kobbiya ibáre ki diye de? Nam diye de ki? Daffodils hoi bade. Asole nam hode ki? Nam hode jinis iyan óilde fura kobbiyar mazé kiyór babote leikké de, kigan hoito sar de, iyanore ki diye de? Nam de de no né? Tóile asole "I wandered lonely as a cloud" hode iyanore guñça kobbiyar nam donnan ki no lage de, etobor no mana. Tóile guñça kobbiya ibár mazé hoiye de daffodilor hotá. Tóile daffodil hoi dile furai giyé, kore ekkán hotá mazé ki ói giyé, goli giyé. Tóile añára ya kobbiyar kiyóre sai, manire sai tóile, né? Tóile "I wandered lonely as a cloud." I wandered lonely as a cloud. I wandered. I mani añí. Añí mani hone hoito sar de? Kobbiya sára añí hoito sar de, né? Wandered. Wandered mani, wandered mani ki re? Wandered. Noi. Ibá óilde wandered. W A N D E. A, ibá O N. Wonder mani ki hon? Taajjub hon. Tóile wandered ibár mani óilde move, walk without any reason. Walk, walk aimlessly. Walk, walk mani ki goron? Añçon. Hono reason sára añçon. Lenco goron. Hono uddecco sára. Hono aimlessly. Move aimlessly. Otóba walk aimlessly. Walk without any reason. Buzá giyé né? Hono uddecco sára, hono haron sára ki goron? Añçon. Ikke ki goron? Añçe go. Endilla añçon no añçi? Bout somot endilla gori ki gori añçi. Tóile kobbiya sór, "I wandered lonely." Lonely mani eka eka. Alone eri, mane singly. Singly. Tóile I lonely, eka eka ki goijji? Añçilam. As a cloud, kiyór dhilla? Miyular dhilla, an hode. Ebong wandered noi hola, wander hola. Accá, wander no? Thík asé. "I wandered lonely as a cloud." Hode añí miyular dhilla, uggwá miyular dhilla. Ekela ekela ki gorí? Añçi, en hode. Tóile miyula hono uggwá asé né? Miyula uggwá nai. Miyula táke de ne, mane beci gorí azzak gorí ki goré táke. Tóile kobbiya mazé arekkán ki jinis asé hoile contradiction hoi ekkán jinis asé. Contradiction mani nizore hono ekkán jinisor ki goron? Birudde goron. Hono ekkán jinisor ki goron? Hono uggwá kobbiya endilla asé de, man versus nature. Kobbiya loi ki loi, ya manúic loi, nature loi ki goijje de? Iyanor ulta biforit. Iya óilde, ite kiyór biforit? Cloud-or biforit. Ite itar monor ki gorí? Biforit. Biforit mane ulta ar ne? Tóile ibáre ki buli hoó? Contradiction hoó, iyanore tuáñttu buzite muckil óit fare, tóile añára keno zai? "I wandered lonely as a cloud." Hode añí uggwá hode miyular dhilla eka eka ki goijjilam? Añçilam, en hode. "That float on high over vales and hills." That float, ziba niki ki gorer? Bácer. On high, uottún, over vales and hills. Vales mani, añára uçé ki lote? Vales. Vales mani ki? Dhála. Buzá giyé de no? Dhála. And hills, ar ki ókkol? Far ókkol, mura ókkol. Inor uottú ki gorír bóle? Báñcer de, inor uore báñcer de. Faror, dhálar uore ar murar uore uottún ki gorédde, báñcedde, uggúa miyúlar dhéilla, aññí hoóde eká eká ki goijjí? Áñçir en hoiyé. Mane, tóile zibá niki kobbiya mazé arekkán jinis ki asé noóile, ibáre ya nizoré ki loi tulana goijjé diya? Miyúla loi tulana goijjé de. Nizoré ki loi? Miyúla loi. Tóile ibáre ki hoó? Ibáre simili hoó. Ibáre ki buli hoó? Ibáre hoóde simili buli hoó kobbiya ibáre, mane? Ziyán niki tulana goré ya, e yiánor ki buli hoó? Simili buli hoó, ne? Aññí tuáñrare ekbar hoiyíl de monot asé falla. Hoóde uite áñce de yián hoóde, uitar galor áñca uá hoóde ki óile sommanor dhéilla. Buzá giyé né? Tóile ibá eggúa ki? Simili, ubama olonga hoó diriya. Buzá giyé né? Ibáre becir bák ki loi leké hoilé as otóba like. As otóba ki? Like loi ki goré? Ibá loi leké de, as otóba like loi leké de ibáre simili buli hoó né? Tóile aññí hoóde uggúa, aññí eká eká, honó uddecco sára, honó haron sára, honó wajá sára, faár uottú ar dhálar uottún báñcedde miyúlar dhéilla, uggúa miyúlar dhéilla gorí ki goijjí? Eká eká áñçi en hoóde. Te yiánttu ki buzá zar hoilé, íte eká hoóde yiánor buzá zar. Ítar mental state, ítar ehón monor abastá hondilla. Íte eká eká hoóde feel gorér hoóde, yiánor ki gorá zar, buzá no zar, yiánor buzá zar no. When all at once I saw a crowd. When all at once, when, zettó niki all at once. Mani, hotát, suddenly. At once mani ki? Suddenly, hotát. I saw a crowd. Hoóde aññí eggúa ki dekí? Crowd dekí. Crowd mani? Crowd mani a group of people. Maincór zákore ki buli hoó? Otóba a gathering. Uggúa ki? Manúicor uggúa dhai. A group of people. Beci maincór group or, maincór group ore ki buli hoó? Crowd buli hoó no? Ar óile a host of golden daffodils. Tóile aññí hotát gorí hoóde ki dekí en hoóde, hoóde exact a host of golden daffodil. Host mani, eçé hoitó saádde, host hoóde word ibáre, zendilla niki crowd ore buzáibolla, a group of people ore buzáibolla crowd hoóde word ibáre estemal goré. Exact maincóre ki, exact maincóre buzáibolla buli crowd hoóde word ibáre estemal goijjé. Host hoóde ibáre giya, jin fori nai mo, angel. Exact, mani eddái jin forire buzáibolla buli host hoóde word ibáre ki goré? Estemal goré. Buzá giyé né? Tóile a host of golden daffodils. A host of golden daffodils. Golden, golden mani cúnar rong. Asóle muloto, mani daffodil hoóde ki rong? Holoidda rong. Ki rong? Holoidda. Holoidda hoi, holoidda ki rong abar? Córna rong. Mani holoidda córna, córna holoidda no né? Tóile golden daffodils. Holoidda ki rong? Cúnar rong. Cúnar rongor daffodil en hoiyé de, ki hoiyé de? Cúnar rongor ki? Daffodil. Tóile zeéñtte niki aññí ek cót, mani ekbar ki goijjí, hotát gorí dekkí, hoóde kiyóre dekkí? Uggúa maincóre, exact kiyóre dekkí en hoóte saádde? Exact golden daffodil ore dekkí en hoóde. Kiyóre dekkí en hoóde? Golden daffodil. Tóile ibáre ki goijjé diya? Cúndor goijjé de golden daffodil ore. Golden daffodil hoóde ibár mazé kiyór, mani, jin forir uggúa ki diyé de? Sense diyé de. Jin forir uggúa ki diyé? Feeling diyé de. Tar mani ine endilla, zendilla niki añárattu uggúa mani jin forir uggúa dhai dekíle hondilla cúndor laibo, hondilla bála laibo. Ei jin fori yó añárattu ekkán ende ekkán jin forir babote ekkán dárona asé de. Angel hoóde ine ki óit fare? Córnar rong. Endilla mikká ekkán ki asé? Ói, mani endilla óibo ekkán ki asé? Maincóttu normally ekkán ki asé? Dárona asé, cúndor en hoi bade. Endilla né? Jin fori cúndor no né? Añára ende mone gorí de no né? Cúndor hoi bade. Tóile yá yó Ínore saite mane ki lager? Beci cúndor lager. Zendilla niki exact jin forir dhílla ki gorí lager? Cúndor lager, en hoóde. Tóile yiánottún arekkán ki jinis buzá za hoilé, I saw a, eçé hoiyé de a host of golden daffodil. Tuáñrare ekkán hotá hoiyé de personification hoó ekkán jinis asé kobiyar mazé. Personification. Personification mane giving human power to an object hoibá de. Ki? Giving human power to an object. Giving human power Personification. Giving human power to an object. Honó ekkán jinísore maincór taakot don. Tóile golden daffodil hoóde ibáre maincór uggúa ki diyé dé? Taakot diyé dé. Crowd hoóde word ibáre estemal goijjé. Jin forir. Endilla ki diyé dé? Taakot diyé dé. Ibáre ki buli hoó? Personification. Ín kobbiya mazé bicí ki goré? Kobbiya ín tákile kobbiya aró bicí ki ó? Ín loi ki ó? Kobbiya cúndor ó dé. Tóile aññí mane hotát dekkí dé, mane ki, kiyóre dekkí, ek zák jin fori, mane ek zák kiyóre dekkí, mane cúnar rongor daffodilore dekkí, kiyóre dekkí, daffodil fulore ki goijjé dekkí. Ziínore naki mane saito lage hondilla, mane bicí cúndor, bicí endilla ki, cúnar rongor, cúndor endilla ki, ki lager, bicí cúndor lager endilla hoito sader, né? Beside the lake, lake mane ki? Mane dhefa tefa nai ma, ain nai ma. E inor ki amade, hañsar made, beneath the trees, gasor nise. Fluttering and dancing, fluttering. Fluttering mane fak baijjon. Zendilla ki giya hodda futiye fak no baijja? Endilla ki goron? Fak baijjon. And dancing hode nasat asé, in the breeze. In the breeze. Breeze mane lepe leyo. Irijja boiyar gona ma, thánda. Irijja boiyar maze hode fak baijja baijja ki gorer? Naser. Eçiyo so, eçe fluttering. Fluttering hode iba hone goribo de, jin fori ki gore? Mane endilla gua jin fori tun fori en hoiba, añárattu gua dharona asé jin fori uri fare, giya gori fare. Tóile iba ki gorer? Fak baijja baijjai naser. Kiyór maze? Thánda boiyar maze ki gorer? Naser en hode. Ki naser de? Daffodils naser de, ki naser de? Daffodils naser de. Mane ikke ikke ki gorer de? Lorer de. Buzá giyé né? Tóile eçiyo ki estemal goijjé kobiye sare? Personification en ki goijjé? Ódode estemal goijjé. Daffodil e hono ki giya, hono nasi no fare. Iba lorer de, tar mane ibare cúndor lage de, maincé uggúa nasile de endilla cúndor lage, iba lorile endilla ki lager? Cúndor lager, en hoddé né? Buzá giyé to? Toi bade eçe ki ói giyé, mane eddur foijjonto first stanza. Tóile first stanza mane ki hoito saran hole, fottóm maze kobbiya sarar mental state, itar monor halot, loneliness hode iyanore buzaito saiye, ibar maze edduror maze. Iya bade e sairó cúr iyan, mane golden daffodil, daffodil in hoçé asé, ar daffodil inore hondilla lager, cúndor lager, hondilla cúndor lager, iyanore ki hoiye buzai. Oide no ne? Thík asé, tóile añára next stanza maze zai. Next stanza óilde, continuous as the stars that shine. Continuous as the stars. Tóile yián loi yián loi ekkán ki asé? Connection asé. Tóile continuous as the stars. Continuous mane lagatar. Unceasingly. Otóba steadily, mane ki lagatar maze. The stars, tara ókkol. That shine, that shine. Zein niki comke. And twinkle. Mane ki gore? Meittou meittou pine di. Meittou meittou mane? Je, mane ki goron? Comkon ere, zolon ere, ete nife, ete ki gore? Tara zoler. On the Milky Way. Milky Way mane? Nagga uñere ki gore? Galasi maze ki? Nagga uñere galasi maze. Tóile Milky Way óile dudor rasta óile óibo né? No óibo no? Milky biscuit mane dudor ki? Biscuit, kintu Milky Way mane ki noi? Dudor rasta noi, ibá óilde ki óde, nagga uñere galasire buze. Óde zendilla niki nagga uñere galasi asmanor maze óde giya maze, nagga uñere galasi, ede kiyór hotá hoiye en hoile, Milky Way mane óilde a broad band of stars en hoiye. Óde uggúa tarar ki hoiye, uggúa cúr. Uggúa dhoóñr, uggúa carar, uggúa tarar, uggúa ki hoiye, cúr en hoiye. Milky Way mane en hoiye de no ne? Tóile e iínor maze tara ókkol bode zendilla niki jimmir jimmir comket asé, zolat asé. Comkon ar ki goron? Zolat asé. Endilla kiyó daffodil ful hode iíno lagatar maze kiyó gorat asé? Lorat asé en hode. Buzá giyé né? Yar baade, they stretch in never ending line. They, they mane hon tarare hoito saiyé de? Ful, ful ini. Ful ini. Stretch, stretch mane thainna. Thainna. Mane dun lamba ói giyé hode. In the never ending line. Hondilla lamba ói giyé hoile mane ekdom ki sára, céc sára edilla ki ói giyé, lamba ói giyé. Ere hono ki ódde nai? Céc sára, furanti nai de endilla ki ói giyé, lamba ói giyé. Ki estemal goijjé? Atti de uthi ar longa are ne? Ekkuare ki hoó de? Mane céc sára. En hoi ki goijjé de? Asole oboicce, ful in en oboicce, ful in hoddúr lamba gori, doijja hañsat gori, Onó uggúa foóir hañsat gorí fúille, fúitte. Kintu íbar oboicco céc asé. Kintu kobbiya sare aró barái ki hoiyé? Fúrantí sára. Hóde ín hóde endilla gorí lain dóri thainna óiye, zendilla niki cúr íbar ki nái? Honó céc óddo nái, fúranti óddo nái. Along the, hoçé thainna óiye hoilé, along the margin of a bay. Hóde uggúa ekkán bay, pile or doijjar hañsar, doijjar hañsar mazé, margin. Margin mani edge of something, honókkanor kuna, honókkanor hañsa. Zeéñtte niki añára margin hoi, giya mazé hañsa nái, boi mazé margin dairi no mari añára, naki no mari lekíbar cómot mazé? Sine de no margin? Tóile eibar ki hoó de margin hoó, yá yó doijjar hañsa de tolla buli, boir hañsar yó margin, doijjar hañsa de, yián óile ki margin hoi ki goijjé, estemal goijjé né? Óde doijjar hañsa guñça mazé, along mani taiccáu, along mani ki? Taiccáu, guñça mazé. Óde ínin hóde endilla gorí thainna óigiyoi de cúr íba zendilla niki okkuare ki óddo nái? Fúranti sára. Tóile yiántu ki buzá zar hoilé, fúl ínin bicí hóde yiánoré ki gorá zar? Buzá zar. 10,000 saw I at a glance. 10,000 saw. 10,000. 10,000. Íba ki thousand no? Thousand no. T abas no, íba thar abas. Thousand. 10,000 saw I at a glance. At a glance. Glance mani? Piyekkenné céi di. Glance mani ki? Piyekkenné céi di. Mani, ek cótka, at a glance, ek cótka saá dua. Saá mazé dhoilla dhoilla saá asé, naki nái? Zene ki look through, bisari son. Look at, honókkan jinísor ki son, watch, tibi tibi son. Ar óile peep, hát di son, stare, mani deri fán, mani suk engori sai tákon. Mane, honókkan jinísore deri fán sai tákon íba stare. Tóile endilla, at a glance mani piyekkenné céi di, ek cótka sai dua. Endilla ek cótka saá mazé hodún deké hóde 10,000 lóti ki goré? Deké en hóde. Buzá giyé né? Kobbiya sare hóde añí ek cótka sai de eçé 10,000 lóti dekí en hóde. Tossing their head, tossing. Tossing mani laron. Zente niki foicá gura, íbar iye tossing, toss buli hoó né? Mani toss mare no hoó né? Kiriketor mazé asé toss mare hoó de, mani ki goré de? Gura mani toss mare. Tóile tossing mani foicá gura. Tossing their head. Tóile yar mazé ki toss mani hoito sade matá lare dibo. Ekka, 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 ekka lare de, íbar ki hoó de? Tossing their head. Hoó de matáre ki goré? Larer. In sprightly dance. In sprightly dance. Sprightly mani in active manner, no? Ar ki lotto? In lively way. Lively mani ziyata, ziyata gorí. Sprightly. Agottún sprite hoó de word íba ki hoito sade hoilé sprite. Sprightly dance. Sprite hoó uggúa fuk, íba uggúa bicí cóñço uggúa fuk asé, sprite hoó íbade. Íbar fuk giya bole ki, mani, giya gin, hannan dhoóñr. Fuk ín inore saite hámica ki lage bole? Fuk ín sob somoi kúci táke, ar dekíte yó kúci, fuk ínore ki lage? Kúci lage. Tóile kobbiya sare yían loi ki gorí, mani connection rakí bade, endilla gorí ki goijjé de leikké de. Hoó de ítarar matáre endilla gorí active gorí ki gorér? Larer. Lari sai di bade ki gorér? Mani ziyata gorí, mani active gorí, bicí lorasora gorí ki gorát asé bole? Nasat asé en hoó de. Tóile toratori ki gorát asé? Lorat asé en hoó de. Tóile íbar muloto sabaik, dutiya sabaikor ki buzá zar en hoilé, mani, ó de niki, Milky Way mazé de ekkán tara asé, tara ínin bicí ki gorér? Comkat asé. Mani comkat asé, lorat, iya gorér, zolat asé. Hoó de yían, yíanottú ki buzá zar en hoilé, mani, giya ínin, daffodil ínin, mani bicí cúndor, bicí ki gorát asé, lorat asé, mani ki taajjub, bicí maincóttu uggúa ende, endilla uggúa tara ki goré, comker en hoilé uggúa uggúa mani ki bála no lage, bála feeling, kúci lage. Tóile ítara bicí kúcir obostár mazé endilla gorí asé, endilla hoi buzí fari na, ar ne? Ín óilde beggín ki? Mani nizor buzá. Kobbiya hoó de íbare nize ze zattú zendilla mone hoó endilla gorí ki gorí fare, buzí fare. Ar óilde íninor mazé, ínin bem mazé lamba thainna ói ekkuare sugór fodda házar de yíanore bicí ki lager? Fúrai no fare endilla bicí ki lager? Cúndor lager. Yían cúndor lager hoó de yíanor buzár. Ar óilde lastottún ínin bicí ódde ki? Lorasora cúndor gorí, kúcir sáte. Ín dekíle mani ki maincóttu ki uggúa lage? Gom lager. Yíanoré ki gorér? Buzár, no? Tóile arekkán ki jinis buzár no hoilé, kobbi ibá, ibár mazé soó. Cúr sairó mazé bar bar, bar bar hoiyé dé kiyán hoilé, eçé hoiyé dé 10,000. 10,000 mane 10,000. Eçé hoiyé dé in never ending line. Céc sára. Tar mane daffodil edún bicí dé, íte nize bade ki? Confuse. Hodún bicí hoódde yían. Ekbar hoódde céc sára, arekbar hoódde ek cótkar mazé 10,000 dekí. Tóile yíanor uore bicí ki goijjé, mane zur diyé, emphasize goijjé, no? Tóile eddúr mane ki óigiyoi, fúrai giyói. Tóile bói sailé añára zeggúa mane duwá stanza saiyí. Toi inor mazé zodi añára zodi I wandered lonely as a cloud hoi dilé, cúdu kobbi ibár bana namoré I wandered lonely as a cloud hoi dilé, yían mana né to? No mana. Tóile kobbi ibá guñça ma ki hoi diyé? Ki, kiyór babote hotá hoiyé hoilé, daffodilor babote hotá hoiyé, étalla bóli fisóttun zará naki in loi, mane ki goré? Criticize goré, analyze goré, ítara ki diyé? Daffodil hoi bade fisóttu ki diyé? Nam diyé dé. Tóile thík asé, eddúr.